Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗн Геннадий Козловӑн ик ҫӗре яхӑн пейзажӗпе паллашма пулать. Сӑрӑ ӑстин 60 ҫулне халалланӑ юратуллӑ куҫпа пӑхса курав мӗнле уҫӑлни ҫинчен Марина Карягина каласа парать. Ӳнер музейне пырса кӗрсенех хӑнасен кӑмӑлне уяв халӑх ансамблӗн юрри-ташши ҫӗклентерсе ячӗ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Вӑрман хӗрри ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Геннадий Козловшӑн тӑван ен культурипе ӳнерӗ, хӑйӗн йӑхӗ тымар янӑ тавралӑхӑн сӑн-сӑпачӗ темрен хаклине тӳрех туйса илетӗн. Курава йыхравланӑ кашни тус-пӗлӗшӗ куллен ҫӗнӗ ире Геннадий Васильевич интернет урлӑ ярса панӑ этюдран пуҫлать иккен. Ҫулталӑкӑн 12 уйӑхӗ хайлавсен пуххи пӗр чарӑнми, ӳркенми, тӗллевлӗн ӗҫленипе ҫуралнӑ та. Кунта художникӑн ӳнер лаҫҫинче чӳречинчен курӑнакан Атӑл тӗсӗ. Унпа пӗрле ӳкерекенӗн кӑмӑлӗ те мӗнле улшӑнса тӑни тӗкӗр ҫинчи евӗр уҫҫӑн палӑрать. Пирӗн тӑрӑхра ҫулла, кӗркунне, хӗлле, ҫуркунне унӑн картининче ӳкерӗнес килнипе черетленсе ылмашнӑ пек туйӑнать. Левитан тепӗр чух анакан хӗвел ҫине пӑхса ӗсӗклесе йӗнӗ. Мӗншӗн тесен пир ҫине куҫма тивӗҫ самант куҫ умӗнчех ирӗлсе ҫухалнӑ. Вӑхӑт улшӑнӑвне ярса илсе ӳкересси, куракан чун-чӗрине тивесси акӑ мӗн паха ӳнерҫӗшӗн, тет Геннадий Васильевич. Иртнӗ кун-ҫулӗ пурнӑҫланнӑ ӗмӗт-тӗллевӗ ҫинчен шухӑша кайнӑ май. 60 ҫул нумай та, сахал та. Нумай ӗҫлекен ҫыншӑн, сахал ӗҫлекен ҫыншӑн. Мӗншӗн тесессӗн ӗҫленӗ чухне вӑхӑт ҫитсе пымасть. Кунра 25 сехет пулнӑ пулсан та ҫитмест. Мӗншӗн тесессӗн эп ирпе тӑрсассӑн ӗҫе каяс умӗн ман питӗ Атӑла хам юратнӑ юхан шыва ӳкерес кӑмӑлпа вӑранса каятӑп. Турра кӗл тӑватӑп та, ҫурта ҫутатӑп та, чей ӗҫеччен ӳкерме тӑратӑп. Геннадий Козлов 20 ҫул Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн пуҫлӑхӗ. Педагогика ӑслӑлӑхӗн кандидачӗ, хӑй аслӑ пӗлӳ илнӗ ӳнерпе графика факультетӗнче 2000-мӗш ҫултанпа вӗрентет. Художника ҫавра ҫулӗ ячӗпе саламлама килнисем пурте унӑн тӑрӑшулӑхне палӑртаҫҫӗ. Геннадий Васильевичӑн ӗҫӗсенче поэзири пек ачаш лирика, музыка хайлавӗнчи пек ҫепӗҫ кӗвӗлӗх. Ҫак ӑсталӑха вӑл ҫулсерен ҫине тӑрса ҫивӗчлетсе пынӑ теҫҫӗ куракансем. Вӑл ҫавӑн кирлӗ яланах пулӑшма хатӗр. Вӑл чӑн ҫывӑх юлташ ман. Эпир пӗр-пӗринпе институтра та, комнатӑра та пӗрле пурӑнса общественте. Халь пирӗн дачӑсем кӳршӗллӗ. Эпӗ ҫывӑратӑрах, вӑл уже килет, ҫырса килнӗ идет уже. Питӗ вӑл иртырать, нумай ӗҫлет питӗ. Тӑрӑшать и ҫавна пула он ӗҫӗсем питӗ тем пек лайӑх пулса пыраҫҫӗ. Художник ҫичӗ ачаллӑ туслӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Курава унӑн пиччӗшӗ Владимир Козлов психологи ӑслӑлӑхӗн докторӗ Ярославльтен килнӗ. Эпӗ шӑллӑм пек хӑвӑрт ӗҫлейместӗп, унӑн пиншер картина, манӑн 135 кӗнеке кӑна, терӗ профессор, тӗпчевӗсен икӗ томне тӑванне парнелесе. Йывӑр чухне эпӗ хам тӑван яла каятӑп. Хам тӑван ялта кӑҫта эпӗ ҫуралса ӳснӗ, кӑҫта мана аттепе анне мӗн пӗчӗкрен лайӑх ҫын тӑвас тесе тӑрӑшнӑ. Вӑрҫнӑ та пулӗ, мухтанӑ та пулӗ, но юратнӑ. Пӗр сӑмах калатӑп, атте-анне мана питӗ юратнӑ. Эп те вӗсене ку таранччен питӗ юрататӑп. Ку тӗнчере ҫук пулсан та эп вӗсемпе ҫыхӑнуна ҫухатмастӑп. Мӗншӗн тесессӗн эпир питӗ ҫывӑх. Ку тӗнчерен эпир уйрӑлса кайсан кунта хупӑнать те унта уҫӑлать. Юлашки пилӗк ҫулта ӳкернӗ ӗҫсем хушшинче тӑван ҫӗр асамӗпе сӗткенне туйса ҫырнисем уйрӑм вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ансат кӑна сӑнарсенче куҫа темле ӑнланмалла мар вӑрттӑнлӑхпа туртакан илем. Художник яланах пленэра тухса ҫӳреме юратать, ҫут ҫанталӑкран та, ҫумӗнче ӳнерҫӗсенчен те вӗренет. Ӗҫ кӑтартӑвӗ вара аслӑ куравсенче. Ҫакӑ пултарулӑха малалла аталантарма хавхалантарать. Хитре капӑр ӳкерчӗк пуласси пит хаклӑ мар вӑл. Ӳкерчӗкре сӑнар пулмалла, хайлавра юрату пулмалла. Турра юратни, ҫынна юратни, чӗрчунсене юратни. Ҫав юрату пулмасан нимле хайлав та ҫынна тытмасть, тыткӑнламасть. Ҫавӑнпа та маншӑн чи хакли ҫак куравра ҫынсем. Ман хайлавсем ҫумӗнче пӑртак тытӑнса тӑрса шала кӗрсе пӑхни маншӑн унтан хакли ним те ҫук. Кураври ӗҫсемпе юпа уйӑхӗн иккӗмӗшчен паллашма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Андрей Шоклев.